E hoa, kōrua ko Meka Whaitiri ngā hoa toihau o Te Rūnanga Māori o Reipa. Heoi kei te whakatewhatewhangia a Meka mō te tute kaimahi, mō te pana kaimahi, me whai wāhi rānei ngā pirihimana ki tēnei take? Awa, kāre, kāre mātou e whakaae ki tērā tikanga e hoa. E tika ana ki a mātou ki te waiho, te waiho te kaupapa mō te ture i roto i te paremata, i te, i te paremata, Scotty. Kāre e tika ki te hoatu, ki te hoatu te, te kaupapa ki ngā pirihimana i tēnei wā. Kei te māharahara koe Willie ki te karanga ētahi kia panaia rawatia Meka Whaitiri ahakoa kāre anō kia whakamanatia te whakapae patu tangata, te whakapae pana tangata, e karanga ana ētahi me pana i a Meka Whaitiri i ōna mahi, i āna mahi i te whare paremata tonu. Tino pouri mātou i tēnei wā, Scotty. Kua rongo mātou te whakahē, te whakaparehako o Meka i tēnei wā. E kāre pai ki a mātou. Mōhio mātou nui te tautoko o tana iwi ki a Meka. Tino, tino pouri. Kāre mātou i whakaae me ngā kōrero i roto i te, i runga i te pouaka whakaata, i roto i ngā pēpa. Kāre e tika, kāre e tika. E mōhio mātou he tino taumaha a Meka i tēnei wā, e tika ana ki te waiho tēnei, tēnei kaupapa mō, mō, mō te paramata, mō ngā kōrero whakamutunga. Kāre tika ki te kōrero ināianei. Hōhā mātou tā mātou rōpū Māori Caucus i tēnei wā, engari e tika ana ki, ki te waiho, waiho te kaupapa mō ngā tōhunga i roto i te ture, i roto i te paremata i tēnei wā. Engari e tino, Tino aroha ki, ki, ki tō tātou tuahine i tēnei wā.